Ég var búin að segja þér, ég ætla ekki að gera þetta. Það er bara ekki átt að koma heim sex í morgun. Þú vissir alveg að vera ættamót í dag. Hræði mig að sjá hvernig þessar ungu konur leifa sér að vera svona afmyndaðarspeiki. Já, já. Finnur ekki fyrir geðsveiflum, þyngslum í skapi? Nei, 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 nei og nei. Því bara ég er undir álegi og segi illa punktur. Gengur ekki samlífið hjá okkur hjónunum vel annars? Jú, það gengur mjög vel hjá mér og mannum. Einar. Þetta kona mín, Rannveig. Sælustu, reitnandi ég. Hæ, ég leigja þetta hús í hérna hliðina. Heyrðu það má ekki bjóður í grill á eftir? Hvenær ég koma? Hvað ætlar að vera hérna lengi? Ég er fram og tilbaka, sko. Ná, mín bara farin að drekka heima. Og peysa. Takk fyrir að bjóða mér. Alveg frábæra móttökurinn. Heyrðu, geturðu hjálpað mér með eitt? Hvað er það? Ég læt það nú ekki hafa áhrif á mig. Ég stoppa það. En ég með það. Svo var ég að kaupa hérna fagurlim. Fagurlim. En fallegur. Þú verður að muna eftir því að næra þig. Æ, mamma, please. Ég meina ekki, Agnes, ég treysti þér. En það fyrir ekki ég treysti öllum öðrum. Treystirðu mér? Já. Nei? Hvað er eiginlega af þér, Agnes? Einar, okkur getur ekki bara hjálpa mér og staði með mér í þessu? Standa með þér í hverju? Þú eru tómum helvítis leiðindum alla daga. Heyrurðu því sjálflið þér, Rannveig? Kannski sé ég drauma prinsinn ven á ný á ballinu. Hann leggur sterkana mitt bál og við svíðum. Thank you.